ada ngorok yang parah yang kalau kata orang kayak sesak napas kayak gitu di tengah malam. Dan setelah melakukan sleep study, saturasi oksigennya emang nurun jauh sekali gitu. Mulainya research aja sih, dan setelah lihat-lihat memang Dokter Abdillah salah satu yang forefrontnya lah di bidang ini gitu, di bidang untuk mengatasi ini. Itu kenapa saya mulai coba konsultasi dengan beliau. Dan juga karena dari sisi THT juga, jadi langsung bisa identifikasi gitu kayak permasalahannya utamanya dari mana ya. Lalu setelah bertemu dengan konsultasi dengan Dokter Abdillah, beliau sarankan untuk melakukan tindakan ini gitu. Jadi dengan tindakan ini saluran pernapasannya dibuat lebih terbuka supaya harapannya kalau malam saat tertidur tidak sesak napas lagi gitu. Saksi mata bilang sih jauh berkurang ya, dan juga waktu baru bangun juga napas rasanya lebih lancar dari biasanya. Kalau misalnya setelah didiagnosa memang ada kendala yang sama, menurut saya sebaiknya cepat ditindak sebelum kena jangka panjangnya sih, akibat jangka panjangnya. Kalau tidak diatasi mungkin bisa jadi masalah ke jantung juga, karena jantungnya bekerja lebih keras kalau oksigennya nggak masuk.